Giêsu sao hai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawo boro habanta mangala Giêsu sao Giêsu sao hai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawo boro ni banta tongo Giêsu sao hai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawo boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sokat bo
जग्न कोही नखाई
sawhai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro habanta manggala Jesus sawhai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro habanta manggala borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sakat bokurui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khairok ma tongke kai tor bonono khairok na buino ruma tongke kai tor bonono runa Jesus sawhai hanai kaham ni ago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo Jesus sawhai